Ou te faatalofa atu i le tapuaiga mau a si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Faafetai i le alofa o le Atua ua taitai mai lo outou soifua laulelei e aulia mai le faaiuga o lenei vaiaso. O paia faale-Malo, paia faale-atunuu, paia faale-talalelei, o le a nuunuu atu faatini o tausala. O paia lava e le popo ma pa e le solo. Ua faafofoga le atunuu i le faasalalauga na tuuina atu e le tatou Malo i le aafia ai o nisi na malaga mai i le vaalele mai Ausetalia i le Aso Lulu o le vaiaso nei i le siama o le Koviti-19. E oo mai i le taeao nei ua toa 15 i latou ua faamaonia ua aafia i le siama. O i latou uma nei na malaga mai i le vaalele ma o lo o faanofoesea. O se numera maualuga tele lenei ua aliae mai, ma e ui o lo o malupuipuia i latou nei ua aafia i nofoaga ua faanofoesea ai, peitai ua silasila le Kapeneta i vaega taua eseese uma e saga faamalosia ai le puipuia o le atunuu mai lenei faamai, aemaise le tele o le avanoa e ono mama ai i tua ma pesia ai le atunuu. O le ala lea ua faaiugafonoina ai e le Kapeneta e faavae i luga o fautuaga na tuuina mai e le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei ma Faalavelave Tutupu Matuia, le siitia o le tatou puipuiga, le alert level, i le vaega lona tolu po o le lanu mumu. Ma ou te faasilasila aloaia atu ai, o le a tapunia atoa le atunuu, lockdown, mo le 44 itula e afua atu i le ta o le 6 i le afiafi o le aso, Aso Toonai 22 o Ianuari 2022, seia aulia le ta o le 6 i le afiafi o le Aso Gafua, 24 o Ianuari 2022. A o talimau le atunuu i o latou maota ma laoa, ua na o le aufaigaluega ua faatagaina o le a faaauau pea o latou tiute mo le tuuina atu o le auaunaga moomia mo le soifua, essential services, ma le tali atu i ni i ni faalavelave faafuasei e moomia mai i le atunuu. E faapena foi i taavale afi, o le a le faatagaina ni taavale feoai, ae ua na o taavale ua faatagaina mo le faatinoina o auaunaga o le a tuuina atu. O vaega uma o le a aofia i lenei fuafuaga, e aofia ai le taofia o galuega, seia vagana ai auaunaga moomia mo le soifua, essential services. O le a tapunia aoga, taofia o so o se femalagaaiga, o tatou faleaiga ma faleava, ia faapea foi ia tapuaiga. Atoa ma le faamalosia o le talimau o tagata uma i o latou lava aiga. O le a toe iloilo totoa e le Kapeneta lenei fuafuaga a o faagasolo ma toe fofogaina ai le atunuu mo nisi suiga talafeagai e fuafua i le tulaga ua i ai le mataituina o i latou ua aafia. O le a feagai le malu o le Malo ma le puipuiga o le saogalemu lautele o le atunuu. O le a feagai pea le Komiti o Faalavelave Faafuasei ma le tuuina atu o isi faamatalaga moomia mo le silafia e le tatou atunuu. Samoa e, o le tatalo a le tatou Malo, ia tatou Maua pea le toafilemu ma ia tatou faatuatua pea i lo tatou Matai Sili. E alofagia si o tatou atunuu a o tatou feagai ma nei toatuga ua aliae mai. Matou te talosagaina le lagolago a le atunuu i lenei fuafuaga ina ia sao ma uli lo tatou faamoemoe. Ia manuia le tapuaiga a Samoa, ia faalototeleina foi le aufaigaluega uma o lo o galulue mo le puipuiga o Samoa mai lenei faamai, ma ia o tatou taufai momoli talosaga mo si o tatou atunuu. Ia soifua.